E inhusticia na manera mi a caba di menciona aki, caminda cu bo ke tapa, sconde pa un Hulandes Europeo, pero Peruviano, anto e OM na Aruba, no, esaki no OM di Hulanda, OM di Aruba, pa bo mustra con nan ta discrimina y tapa, bergonsando nos propio hendenan, pasobra mi a bisa henter e proceso aki y poco poco nos ta bay sa ke ta un berguensa pa e miembronan di Landsrecherche akinan na Aruba, y mi ta bay saki con aki poco poco, pasobra cierto momento tur e documentonan aki ta bira publico, pa boso mira con mi tabata atende y contesta cu nan. Riba e inhustisia aki, riba e atakenan aki. I finalisando riba e tópiko aki, pronto nos ta sali afó tambe ku loke bo a sospechá ya kaba den e getuigenan ku a wòrdu skuchá te na e momentonan aki, polítika ta metí diki, diki, diki den Ministerio Públiko aki na Aruba. Anto kon bo ke pa e Ministerio Públiko ei wòrdu respetá? Deklarashonnan ku ya kaba tuma lugar. Mi no ta bai den detayes pasobra esei ta e kaso. Pero instrukshonnan ku ta wòrdu duna, ken pa si entregá keho kontra dje, ken no entregá keho. Usa kontaktonan direkto, direkto di polítika ku OM. OM bin será mi bèk atrobe si mi no ta papia bèrdat awe. Pasobra nos tabatin e sospechonan aki, awor nos tin nan komo prueba. Kaminda opdrachtnan direkto na PG. Na PG ku n'tei mas, lamentablemente mi mi no ta mustra dede di esun ku ta sita awe, pero esun ku a kabi bai. Opdracht ta wòrdu duná, ta wòrdu usa materialnan di OM pa bai persiguí hende riba opdracht di polítika. I aki mi ta papia solamente di Otmar Oduber, mi ta papia riba direktornan, Mi ta papia di hefnan di departamentonan, mi ta papia di hendenan ku na final di dia resultá ku no tin nada kontra nan, pero e ora di DRH di gobièrnu ta usa material i informashon risibí, ami ta bisa na un forma inkorekto i inhustisiá, inhustisialmente, pa purba persiguí e hendenan aki, pa ainda wak kon nan por skapa kara pa kita e hendenan aki. Pero nos ta bin riba tur e detayesnan aki, pero ta lamentá si profundamente Ku awe mi por konfirmá na e komunidat di Aruba ku polítika ta metí diki, diki, diki den nos Ministerio Públiko.